Bismillahirrahmanirrahim. Èterrangaghi è dhâlem sèttong hadis. أعلمهم بالله أشدهم له خشية. فالعالم من خاف الله ولم يخش فليس بعالم. Dhâddhi dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, ghân ka'emma manossa nèka kadhâr onènga sèpat-sèpat kakobâsa'anna Allah Ta'ala, ghânèka kadhâr pangatako'an manossa ka Allah Ta'ala. Lha, katerrangan nèka ta' bisa èapallaghi nèka. Dhâremma sè èmaksod, panjhennengngan kodhu alako sè ongghuwân, pas Allah Ta'ala nyèlènè pangaonèngan ka panjhennengngan. Nèka artèna. Dhâddhi, mangkè la apalla kètab saalam dhunnya mon ta' èkalako, sobung artèna. Dhâddhi, torè sampèyan jhâ' kènè' atè. Jhâ' putus harapan, sè pentèng praktek lako bhâi. Ghân ka'emma dhâlemma pangabhâktèna manossa nèka ka Allah Ta'ala, ghânèka dhâlemma pangatako'an ka Allah Ta'ala. Dhân nèka ta' ènèng soro manossa nèka. Berkat pangabhâktèyan ka Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nyèlènè pangatako' ka atèna manossa ghânèka. Ghânèka jhâlânna. Mèla atè ghânèka sakonè' carana. Dhâddhi, pangatako' ka Allah Ta'ala nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan, ta' bisa, ghi. Lèbât dhâri partolonganna Allah Ta'ala, lèbât dhâri padun panjhennengngan ka atona Allah Ta'ala. Pas Allah Ta'ala nyèlènè pangatako' ka atèna panjhennengngan, nèka carana. Dhâddhi, mangkè la noro' pangajiân sèyang arè malem, tapè ta' èkalako, pagghun sobung hasèlla ka'rowa. Sobung panèngkatan ghun pagghun sanèka. Ghi torè usaha, sadhâjâna usaha torè. Usaha mator ka Allah Ta'ala, sanèka. Mator ka Allah Ta'ala, nyo'on bisa noro' atorra bân nyo'on bisa ajhâuwi sadhâjâ laranganna. Pas èkalako. Di akhèr èsèrènè bi' Allah Ta'ala. Ghânèka sè nyamaè ilmu sè manfaat, nyaman. Mon ta' sanèka sobung artèna. Dhâddhi, mangkè la apalla rong-sabhârâng, rong-sabhârâng, tapè ta' èkalako, pon karè apallaghi. Tarè nèser di sanèka ta' ghi. Ngapallaghi ghi ta' onèng ka sè èapallaghi. Lha, sabâb tegghuna sampèyan ka atona Allah Ta'ala, terros èsèlèn bi' Allah Ta'ala pangatako' bân arè. Terros èangsur bi' Allah Ta'ala. Angsuranna ka sobung marèna. Artèna Allah Ta'ala nyèlèn pangatako' ka orèng sè apraktek nèka sobung marèna. Ta' marè neng alam dhunnya, èpamarè neng alam akhèrat. Dhâddhi, jhâlân nyemma' ka Allah Ta'ala nèka mon pas bâdâ marèna, berarti kaodi'ân akhèrat. Kaodi'ân neng akhèrat èokor. Bâ'na neng akhèrat sakèyan, bâli polè ka dhunnya kan sanèka. Sobung nèka. Alhamdulillah. Lha, orèng-orèng sè ta' pangalaman, arassa cè' bokon, mon ngapal sabhârâng, tapè ta' èkalako. Ghânèka rogi-rogi. Dhâddhi, torèna pas èkaonèng, pas kalako. Soma sè èkaonèngè, la ilaha illa anta, sè laèn ta' onèng, bân salawat, ghânèka maos torè. Ta' osa sang-posang ngondi' neng alam dhunnya. Pas kalako sanèka. Jârèya mon ghun ta' onèng ajhâr mangkèn nèka onèng sè palèng rèpot-rèpot alako èssèn nèka. Nèka rèpot-rèpot alako èssèn. Alako dhâbu-dhâbu nèka maraktèkaghi dhâbuna Allah Ta'ala. Maraktèkaghi dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka rèpot-arèpot, bânnè ghâmpang, bânnè ghâmpang nèka. Sèrèng kalakowan rèpot-arèpot, torè jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Jhâ' bu-ambu kènga'è, sanèka jhâlân kalowarra, pas èlatè sampè'. Akhèrra, bi' Allah Ta'ala èsèlènè pangartèyan. Pas onèng sè saongghuna salu'-bellu'na sè odi' neng alam dhunnya sakejjhâ' nèka paonèng bi' Allah Ta'ala. Èrassa'aghi bân bânnè ghun onèng. Sè bânnya' kan ghun onèng manossa odi' jhâ' sakejjhâ', ngarassan ta' ngarassa'è. Anapa ma' ta' ngarassa'è, jhâ' rèng ta' alako masalah. Dhâddhi, apa dhâbuna sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Kaodi'ân neng alam dhunnya nèka tamaso' hokomma orèng sè iman, tamaso' sowarghâna orèng sè ta' iman sanèka. Lè dhâbu nèka panjhennengngan mon ta' ngabbhiyâghi ibâdâ, apa ghun ta' ngartè? Sè odi' neng alam dhunnya nèka hokomma orèng sè iman. Sowarghâna orèng sè ta' iman. Sanèka jhâ' Madhurâ. Coma neng sè neng hadis èterrangaghi kafir. Kafir nè bânnya' artèna. Ta' nyokkorè nè'mat Allah Ta'ala, kafir ghi. Orèng mon ta' iman, ta' bisa nyokkorè nè'mat Allah Ta'ala. Dhâddhi, makè la sokor èkabâlâ kaodi'ân-kaodi'ân è alam dhunnya jhâ' sanèka, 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 apa ghun ta' paham? Anapa nya'-bânnya'na orèng ma' ta' paham kaodi'ân neng alam dhunnya jhâ' sanèka, sanèka, ngatèn jhâ' sapèrna orèng sè iman, ghârâ-ghârâ ta' alako masalah. Ghun noro' pangajiân ta' bu-ambu, kèng ta' pernah èkalako, ta' pernah èpraktèkaghi. Torè jâ-kajâ praktèkaghi. Sengka nèka perrangè. Kaangghuy merrangè sengka nèka sobung polè bhândhân murni. Mertahanaghi kamurniyan, kakencengngan èpatombu bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi, setiap alako napa bhâi pamurni, nèka bhâkal tombu kakencengngan. Dhâddhi, orèng sè lemah ibâdâna ka'rowa, kamurniyan nèka ta' èpertahanaghi, lemah ibâdâna. Dhâddhi, torè setiap alako napa bhâi tanya'aghi ka abâ'. Jhâ' tanya'aghi ka orèng, tanya'aghi ka abâ'. Tojjhuwânna napa? Parlona napa? Sè onènga. Iyâ, tojjhuwân odi' nèka senneng dâ' polè. Senneng alako parènta. Sajâng-lanjhângnga sè tamba senneng alako parènta nèka tojjhuwân odi'. Nèka kaodi'ân akhèrat pon sanèka. Mon dhunnya kaparlowan, marè-marè, jhâ' rèng dhunnya. Kan ta' padâ. Mon terro nèng-anèng dhunnya jhâ' ghun èangghuy kaparlowan, lapar, adâ'âr, marè-marè kènè' pon. Mon urusan akhèrat sobung marè. Sajân ngabbhiyâghi, sajân korang. Nèka bhidhâna. Kèng rèpot malarat orèng sè ngabbhiyâghi masalah urusan akhèrat. Dhâddhi ta' pagghun ta' dhim tè-ngartè masalah kabâdâ'ân akhèrat. Ghun-pagghun molaè lambâ' sobung perubahan. Kèng ta' ngabbhiyâghi ibâdâ. Dhâddhi kabâdâ'ân kadhi napa bhâi odi' neng alam dhunnya mon ta' ngabbhiyâghi ibâdâ, odi' ta' marè sèra bhâi. Kabâdâ'ân kadhi napa bhâi, dhâddhi rèng soghi ta' marè, sè rèng mèskèn ta' marè, rèng ghering ta' marè, rèng bârâs ta' marè. Sè maksod odi'-odi' ta' marè, posang sajâng-lanjhâng. Ta' nemmo nyaman ten odi', sèra bhâi. Cuma Terro nyamana torè kabbhiyâghi ibâdâ. Jâ' ca'-oca'an ngabbhiyâghi ibâdâ, nèko pas ta' toron sakalè. Evaluasi sakabbhiyânna kalakowanna abâ', cocok ka aghâmana apa bhunten. Usaha abâ' enga' ka Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam sè jhâng-lanjhânganna sè maksod ngabbhiyâghi. Ghun pas ta' toron sakalè, langghâr bhunten, bâdâ kennengnganna sadhâjâ. Mon èkalakonè ghânèka marè. Yâ, mon ta' pernah èkalako, ka'emma sè ngartèya. Nèka parlo kèr-pèkkèr, molaè lambâ' sanapa ibu kalè noro' pangajiyân. Nèka parlo tanya'aghi. Napa pon bâdâ tambâ'ân senneng alako ibâdâ, napa ghi' bellun? Nèka tanya'aghi ka abâ'. Sèra abâ' parlo tanya'aghi. Ta' bu-ambu noro' pangajiyân man-ka'emman. Nèka parlo tanya'aghi hasèl kerja. Engko' noro' pangajiyân bertahun-tahun, apa la bâdâ tambâ'ân senneng engko' ngabulâ ka Allah Ta'ala, apa ghi' bellun? Nèka sè onènga sampèyan. Mon ghi' cokop panèngkatan tambâ'ân senneng, berarti sampèyan ta' ongghuwân, kan sanèka. Èn-maènan odi'. Mon pon bâdâ tambâ'ân senneng, berterima kasih ka Allah Ta'ala, sanèka marè. Nèka parlo ètanya'aghi. Setiap bân arè tanya'aghi ka abâ'. Terro sennengnga odi' neng alam dhunnya sambi lebbi neng akhèrat. Sobung orèng sè tanya sanèka. Palèng sè tanya'aghi engko' alako urusan dhunnya ta' ghellem hasèl sanèka. Ghânèka sè èurusin sè jhâng-lanjhâng. Ta' pernah ngurusi jhâlânna ibâdâ. Cuman masalah dhunnya nèka. Sadhâjâ sobung sè katinggalan. Sadhâjâ èparèngè bi' Allah Ta'ala. Makè la ta' dâ' remma pon èparèng mon dhunnya. Kè mon masalah ibâdâ, ta' èkalako, ta' mèlo, kan. Ta' mèlo mon masalah ibâdâ, mon èkala' ya-jiyâ, kan. Sèra abâ' ta' mèlo. Anapa ma' sanèka? Dhunnya kaangghuy kan empèyan onèng, sanapa 50, 60, 70. Kaangghuy, dhâddhi sobung sè kan, sobung sè ta' èparèng. Mon masalah ibâdâ, èkala' ya-jiyâ, ta' mèlo. Ibâdâna kaangghuy bânnè ghun 1 juta taon, sajhâng-lanjhângnga. È akhèr, è alam dhunnya èangghuy, è alam kobhur èangghuy, è alam akhèrat èangghuy. Terros sasanèka. Kèr-pèkkèr ghânèka dhi sampèyan, osa ghun mèkkèr, malè kiyas ibâdâ. Beri bâkto kèr-pèkkèr sanèka. Pon sanèka sakadhâr penjelasan sè mandhâr-mandhâr manfaat. Insyaallah, ampunan bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum.